He pō nei, kua moua e tau OCCs ha Niue e fakamailogaaga tau tufugatia he World Changing Ideas Award 2024. Falu a tau fakailoaaga ke he tokaaga he tau peleoafi he malē vakalele. Mo e lahi e fiafia he tagata pele lakapī he matakau Fijian Drua, ko Zuriel Togiatama, ke fakamatalahi mo e atihake haana motu ko Niue. Fakaalofa lahi atu, ko au ko Sarai Magaoa, mo e hanei ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata mo e pō nei. Fakamua, mui mai he taliaaga he totouaga ke ua aki ma e matafakatufono fakalatalata ke fakahui fā e vala he tohi fakavē, kua maeke e Palemia Lilifu Dalton Tagelagi ke fakamaama mai falu a tau amaamanakiaga ne kua lata e tau tagata he motu ke mailoga he magaaho nei. Kua onoono atu foki a ia ke fenoga mai e Prime Minister ha Niu Silani, Lilifu Christopher Luxon, he mahina ha Iuni ka hau. Kua mafola e totouaga ke ua, so ko e okioki, ko e fakamauki ke 13 e faahi tapu. To liuaki mai ke he totouaga ke tolu aki. Kaeke ia kua fakamooli foki he tau lilifu ki loto he Fono Ekepule ha Niue ke he totouaga ke tolu aki, kua ta atu tuai mo ia ke he tau tagata ke he viliaga ko lautolu ka taute e fakamooliaga, ko e ē po ke nākai. Ti kaeke ni ke talia e ha tautolu a tau tagata he motu, ko e fakahikuaga ni, ko e Fakatonu Fono ka fiafia ia kua maopoopo mitaki e tau tauteaga mo e tau fakaholoaga, to maeke ia ha mo ia ke saini ia, ko e fakamooliaga ia mo ia. Ti tuga ni e tau matafakatufono oti. Ka nākai fakamooli kua fakagahua tuai. Ai ko e mena taute e tau tau ka he tau matafakatufono ti toka atu ke 10 e tau ki mua, ke fiha e tau tau ki mua. Ka ko e haia e tau tauteaga po ke tau onoonoaga ke he tau matafakatufono fakalatalata ia ne fā. Tolu ni ha ki au, ka e taha ni mahuiga ke fakatau mo e siviaga he tau tupe he tautolu a motu. Ko e fakahui noa ni ha ke, ha kua hiki e tau tauteaga fakamatafakatufono Niu Silani nei ia ne hiki foki e vala ia. Pehē mai e Palemia Tagelagi, kua amanaki ke fakahoko e tau viliaga ma e tau tagata, ko e referendum, he matafakatufono fakalatalata ke fakahui fā e vala he tohi fakavē, fakapiki mo e tau viliaga he tau matakau takitaki fono maaga. Amanaki ke fakapiki mo e viliaga he tau tū fono maaga, onoono ke he magaaho nei ke he tapu fakahiku ia mahina Aokuso. Felauaki foki ni ka hoko atu ke he magahala ia kua fakamooli ni ka he 13 e faahi tapu, he oti mai e totouaga ke ua aki, so ko e haia e onoonoaga. Mai he tau fakatutalaaga mo e Palemia he afiafi he aho nei, kua fakakite foki haana fiafia ke he fenoga fakamua he Prime Minister ha Niu Silani, Lilifu Christopher Luxon, mai ke he motu he mahina ka hau. Ko e fakamaama mai e ia falu a tau kakano kua fenoga mai e Lilifu ko Luxon. Ko au takitaki ke ua aki ne feleveia mo ia he tali mai he fakamooli haana kotofa, ko e takitaki he motu ko Niu Silani he matahiku he tau kua mole, ti ko e fiafia lahi au ha kua talia foki e ia e ole. Tautolu e motu fakamua ha ko e iloa ke he atu Pasifika ne kua hau a ia ki ai he haana kotofa, ti lahi e fiafia. Ha ko e mena mailoga ha ko e tau fakatutalaaga ia, ke hau foki ni a ia, mo e kitia mata e ia e falu a tau kamatamata, po ke falu a tautolu a tau fakatokatokaaga gahua nei, ka e mua atu ke he tau koloa ne fakatupe e lautolu. Tuga e malē vakalele, mo e falu foki he tau matagahua lalahi ne fakatupe he motu ki Niu Silani. Mo e kitia foki ni e lautolu e tau fakamoleaga ha tautolu, ke he ha lautolu a tau tupe. Ka e mua atu foki e fakatutalaaga ke he tau fakafiafia he fakamanatu, po ke fai fakamalolō atu ke he ha tautolu a tohi fakavē. Kua kautū ai a Niue Ocean Conservation Commitments, OCCs, ke he fufuta tau tufugatia Nature category, ma e taha he tau palepale ne fakahigoa fakaperitania ko e Fast Company's World Changing Ideas Award 2024. Ko e fakamailogaaga fakamua mai he lalolagi ke lata ma e tau OCCs ne kamata fakatupe mo e fakagahua he mahina Sepetema kua mole i New York, Amelika. Kua lahi e fiafia e matakau Niue Ocean Wide ke fakailoa mai e fakamailogaaga nei he afiafi ne pō. Mai he taha imeli hila he taha he tau ofisa gahua Pasifika ma e Conservation International ko Mael Imirizaldu, lahi e mahuiga e fakamailogaaga nei. Kakano he nākai la fai kautū a lautolu ke he taha he tau fufuta he World Changing Ideas Award. Ti ko e kautū fakamua hanei he Conservation International ne kua moua. Kua omoi foki he Palemia Tagelagi e tau kupu nei mo e fakakite haana fiafia. Fiafia au mo lautolu ne loto matala mo e taute e tauteaga mo e kitiaaga. Ko e haaku nō ni ke omoi mo e lagomatai, he kitia ha kua mitaki e tau kitiaaga ti fakaaue ha mailoga lahi he lalolagi e tuaga ia. Mai he tau fakailoaaga he Conservation International, ma e tau palepale he tau nei, katoa 50 a lautolu ne kautū, toko 127 e tau fakakatoatoaaga finalist, mo e toko 172 e tau fakamailogaaga lilifu. Kua matutaki atu a BCN News ke he Pelesiteni he Niue Ocean Wide ko Coral Pasisi, nākai la moua haana talahauaga he magaaho nei. Lahi e fiafia e matakau he fale gagao Niue Foou ke fakafeleveia e ulu fakatonu foou he faahi gahua malolō tino ko Minerva Ikimau. Kua fenoga mai a ia ke he motu he mahina kua mole, pete ni he foou agaia ni haana kotofaaga mo e gahua ke he fale gagao, lahi e amaamanakiaga ha Ikimau ke fakaholo ki mua e falu a tau matagahua kua lata ma e faahi malolō tino. Hanei falu a tau vala tala ia. Pehē mai e ulu fakatonu foou he faahi gahua malolō tino ko Minerva Ikimau, ke he taha fakatutalaaga mo BCN News he faahi tapu kua mole, foou agaia ni haana gahua ke he kotofaaga he ulu fakatonu. Ka e mo hanei kua kitia e ia falu a tau matagahua kua lata ke fakaholo ki mua he fale gagao mo e faahi malolō tino. Putoia ke ati hake e tau tagata gahua mo e ha lautolu a tau puhala gahua, ke fakamatapatu e tau tagata he motu mo e taute taha fakaholoaga stock take inventory, ke onoono atu ke he tuaga he matakau gahua he fale gagao, mo e tuaga he faahi gahua malolō tino. Mailoga e Ikimau e lekua he tokogahoa e tau tagata faahi gahua malolō tino. Kua lata foki ke onoono atu ke he ha lautolu a tau puhala gahua he o atu ki mua. Mailoga foki e Ikimau e tau gagao nākai pikitia, po ke NCDs, kua lauia ha tautolu a tau malolō tino he tau tagata he motu. Kua kitia foki e mamafa he gahua ma e faahi malolō tino ke he tau gagao nei. Kua kitia e tau fakaholoaga ha lautolu kua fakafita ke lagomatai aki, mua atu ke mailoga mo e fakailoa ke he tau tagata he motu e tau gagao pehē nei, mo e tau mena kua lata ke taute. Putoia e tau fakaholoaga lalahi he magaaho nei, ko e tau kumikumiaga ma e gagao kenesā, fakaholoaga fakahauhau tuafale, mo e falu a tau fakaholoaga he faahi puipui gagao, ke uta kehe e gagao hepatitis. Taha he tau lekua foki kua kitia e ia, ko e tau ula tapaka hila vaping he motu kua malikiti ka e mua atu e tokologa he tau atu fuata he motu. Amanaki e ulu fakatonu Minerva Ikimau ke gahua auloa mo e faahi malolō tino ke fakaholo ki mua mo e ati hake e tau matagahua nei he fale gagao. Kua fakamaopoopo mitaki e tau gahua ma e fakafoouaga he tokaaga ma e tau peleoafi, po ke car park fakaperitania he malē vakalele. Tuga ni he kitia he magaaho nei, kua holo mitaki e tau peleoafi he puhala tū ne kua vali tā sila he matakau Downer. Ka e mailoga nākai la katoatoa oti e tau fakamailogaaga puhala tū. Hanei falu a tau vala tala ia. Ne kamata e tau gahua he matakau Downer ke fakafoou e tokaaga he tau peleoafi he malē vakalele he mahina ha Mati. Tuga ni he kitia mai he tau mahina kua mole, kua holo mai fakahaga e tau gahua. Kua onoono atu ke he magaaho nei, kua mafola e tau vali tā sila, mo e valiaga he tau laini ke fakamailoga fakamitaki e tokaaga ma e tau peleoafi. Ha kua nākai maopoopo mitaki e tau fakamailoga puhala tū he malē vakalele, kua maeke e takitaki he faahi gahua leoleo Timothy Wilson ke fakamaama mai falu a tau gahua, kua lata agaia ni e tau tagata he motu ke mailoga, ka o atu ke he malē vakalele. To lahi fuluola mo e meā he car park foou, pete ni kua galo e tau niu ne mahani a tautolu ke kitia ka hoko mai ke he motu. Ka e taute e gahua nei ke fakamahomo aki, mo e fakafulufuluola aki e malē vakalele ha tautolu. Mo e holo mitaki foki e tau motokā. Kitia e tautolu falu magaaho mo e car park tuai, fa apiapi e hala, mo e pokopoko e hala, ti uka lahi ke holo mitaki e tau motokā i loto he car park e. Kua fakamafana atu a ia ke he tau tagata ke mailoga e tau fakamailogaaga he malē vakalele, ke lata mo e tau fakaholoaga he tau peleoafi. Mukemuke e tau fakaholoaga he car park ha tautolu, ko e mena ni ke mailoga e tau arrow, ti muitua ki ai. Ka e kitia e tautolu e hala ai, ko e hake taha ni hala, hoko ke he faikō, ti liu mai he hala ia. Ti ko e mena ia ni ke mailoga e tau matakainaga ha tautolu. Ko e tau puha sea ē, ko e tau puha sea ke drop mo e pick up e tau matakainaga ha tautolu. Ai ko e mena ia ke o mai ke tutū hinei, ke leo ke he lautolu ke o mai i fafo. Ko e mena ha lautolu ke he mogoia ni ne o mai ki fafo ke ta mai tau motokā. Afe mai ki nei, pick up po ke drop off e tau matakainaga ha lautolu ti o. Ko e puha lahi ai i mua, ne fakatoka pauaki ke lata mo e tau pasi he tau fale tali fenoga, tuga Matavai. Taha he tau mena ne toe ke fakamaopoopo e tau fakamailogaaga puhala tū he malē vakalele, ko e tau vala poloka simeni, ke tuku ke he mena ne kua toka ai e tau fakamailoga cones he magaaho nei, he talahau mai e takitaki leoleo Wilson. Ia, ko e amanaki e Fakatufono ke talaga e tau poloka simeni, ke ta mai ke tuku ke he tau mena ne toka ai e tau koni ai mogonei. Ka ko e mena temporary a ia ke lata mo e magaaho nei ni, ke fakamailoga e tau tagata e tau vala he car park ne lata ke fakaholo mo e tau vala ne nākai lata ke fakaholo e tau motokā. Ka e ai la iloa tonu ka e magaaho ka maopoopo e gahua ia ke ta mai tau poloka ia, ka e liga ai mamao mai he magaaho nei. Ne fenoga mai taha matakau he ofisa onoono fakamakutu he faahi fakaako tama ha Niu Silani, ko e Education Review Office po ke ERO, he faahi tapu kua mole. Mahuiga e tau gahua he ofisa ERO, kua onoono fakamakutu ke he hokulo mo e kakano he tau fakaakoaga mai he aoga fakamahani ke hoko atu ke he aoga tokoluga. Tokofā a lautolu he matakau, kua maeke a BCN News ke fakatutala mo e taha ia lautolu nei, ko ia ko e takitaki ulu fakatonu pule Pasifika mo e faahi Evaluation mo e Review Pacific, ko Violet Stevenson. Pehē mai a Stevenson, nākai foou e fenoga he matakau ki Niue. Ne fenoga mai fakamua he tau 2015, mo e fakamooli ha lautolu a hokotaki ki Niue he tau 2016. Ko e kakano ne fenoga mai a lautolu he magaaho nei, ke liu kitekite ke he hokotaki mai he 2016, mo e onoono atu foki ke he tuaga he tau aoga, tau fanau, tau mamatua, mo e tau faiaoga he faahi fakaako tama, ke kitia e tonu he tuaga ka onoono atu ki mua. Kua liu fenoga atu a lautolu ki Niu Silani he magaaho he aho i ne afi. Kua maeke a BCN News ke fakatutala mo e takitaki he faahi puipui gagao ko Griselda Mokoia he faahi tapu kua mole. Kua maeke a ia ke fakamaama mai falu a tau fakatutalaaga kua fakahoko mo Sir Collin Tukuitonga, kua mole hagaao ia ke he tau kumikumiaga ma e gagao kenesā. Fakaholoaga he faahi tapu kua mole, magaaho ne hoko mai e ha tautolu a ekekafo, ko Sir Collin, mo e haana tagata gahua, so ko e vala ke ua nei he haana tau kumikumiaga, mo e haana matakau he Auckland University, mo e haana tau tagata gahua, ke he falu a tau lagomataiaga ne kua maeke ke taute, ke lagomatai aki e faahi gahua malolō tino. Ti onoono fakamahino ke he tau fakaholoaga he magaaho nei, ne kua fita ni e fakafita ki ai e tau tagata gahua he faahi gahua malolō tino, onoonoaga foki ke he tau fakaholoaga ke fakaholo atu ki mua e tau maamaaga he tau tagata, hagaao ia ke he tau gagao kenesā, mo e magaaho fē ka hohoko mai ke kumi lagomatai. So ko e magaaho nei, mai he tau kumikumiaga ke he tau fakatutalaaga he magaaho fakapā, ke he mahina ha Novema ke he tau kua mole, fakalataha, ne hoko mai haana tau tagata gahua. Kua fita ni e tau fakatutalaaga he taute mo e tau tagata gahua he faahi gahua malolō tino, ke putoia ai foki e tau tagata he tau maaga. Mua atu ke he matakau he tau mamatua fifine, mo e o lautolu e tau matakainaga ne fai tagata he magafaoa, ne kua moua he gagao kenesā. Mo e ha lautolu a tau onoonoaga mo e tau manatu fakakite, ke he tau mena kua lata ke fakamalolō atu e faahi gahua, ke fakamahomo atu ka ha ki mua. Kua fakamooli e tohi hokotaki lagataha he tau he faahi pule gahua 2022, 2023 ke he Fono Ekepule he aho Lotu he ua faahi tapu kua mole. Mai he hokotaki nei, kua maeke a BCN News ke vetevete falu a tau matapatu mahuiga kua kitia ke he hokotaki. Fakamua, kua kitekite atu ke he faahi gahua Utilities. Kua kitia mai he tohi hokotaki lagataha he tau he faahi pule gahua 2022, 2023, katoa e 436 e tau tagata gahua, 52 e pasene ko e tau fifine, mo e 48 e pasene ko e tau tagata taane. Taha e tau lekua ne kua mailoga mai he hokotaki nei, ne lahi e uka he faahi gahua vai, ko e ai katoa e tau peleoafi ma e tau gahua. Ha kua nākai katoa ha lautolu a tau peleoafi gahua, kua tumau ni ke nō e tau peleoafi. Katoa e 20,000 tālā ne kua fakamole. Kua kitia foki e tokologa e tau lekua he vai ne nākai fakamau hifo, ha ko e tafe noa he vai. Nākai lahi foki e tau tagata gahua ke totou e mita he vai, lekua he nākai fai computer foki a lautolu. Taha lekua foki kua kitia, tokolima ni e tau tagata gahua tumau ha lautolu. Ka e fai pū gahua agaia ni he magaaho nei, ma e faahi levekiaga he vai, ko e Water Resource Monitoring. Falu a tau mena mitaki he faahi gahua vai, ko e fakamauaga he tau fakaholoaga vai uha. Katoa e 100 ki lalo hifo he fakaholoaga SPC GCCA Super. Pihia foki ke he Komisina Tokoluga ha Australia, ne kua fakatupe 2.8 e miliona tālā, ke fakahagahaga mitaki e vai, ke tumau e vai ke meā. Mailoga e BCN News, ne feleveia e faahi gahua infrastructure mo e tau faahi matapatu gahua, ke fakatutala hagaao ia ke he hokotaki he faahi tapu kua mole. Ne fakahoko taha fakaholoaga ma e Pacific Catastrophe Risk Insurance Company, po ke PCRIC, ke he fale faahi pule gahua, he aho Lotu kua mole. Kua fakalataha atu falu a tau tagata gahua mo e tau ofisa he fakatufono ke he fakaholoaga nei, ke fakamatapatu aki ke he taha fakatokaaga gahua tupe lagomatai insurance, kua maeke e PCRIC ke foaki mai ki Niue, ke he tau magaaho ka fai lekua tupu fakaofo, po ke tō e afā. Hanei falu a tau vala tala ia. Ne fenoga mai e takitaki CEO he PCRIC Aho Lotu Palu, mo e tagata lagomatai Doctor Nicholas Pondard, he faahi tapu kua mole ke fakahoko e tau fakatutalaaga mo e fakatufono ha Niue ma e tau fakatokaaga gahua nei. Ne kamata e PCRIC he tau 2016, ne gahua auloa e Ikipule he Tupe mo e tau atu motu he Pasifika. Ko e fenoga fakamua hanei ha PCRIC mai ke he motu, ha ko e gagao Koviti-19 ne lauia e tau atu motu he lalolagi, lauia foki e tau gahua ha PCRIC ke o mai ki Niue ke fakahoko e tau fakatutalaaga nei. Kua mailoga he tau fakatutalaaga mo e takitaki ko Palu, pihia mo Doctor Pondard, mahuiga e fakatokaaga gahua nei, ha kua mafiti mo e mukamuka e fakatufono ha Niue ke moua e tau tupe lagomatai. Ko e 10 ke 12 e aho, mai he magaaho ka tō e afā, ato moua he motu e tau tupe nei. Uta ni e tau totogi he tau tupe lagomatai ke he tau fufuta kehekehe he afā. Mailoga foki ke he tau fakatokaaga gahua nei, ko e taha tupe premium ma e motu. Totogi e Niue e 20,000 tālā, ka e fakatupe he PCRIC e 80,000 tālā. Kua amanaki ke moua 1 miliona tālā mai he totogi nei. Ko e amaamanakiaga ha Niue, onoono ki mua ma e fakatokaaga gahua nei, ke fakatutala mo PCRIC he aho 1 he mahina ha Novema he tau nei, ke he fakatokaaga gahua ke kitia falu a tau matagahua, kua lata ke he fakafoouaga he tau tupe lagomatai mai ke he motu. Kua toloa e lafolo ma e Fale Niue i Atu Kuki Ailani he aho Tuloto he ua faahi tapu kua mole. Mai he tau vala tala tutupu he Cook Islands Television, molea e 400,000 tālā ne kua moua mai he lafolo nei. Toko 22 a lautolu ne kua moua e tau palepale he lafolo, tokoua mai he motu ne kua moua ai. Ko laua nei, ko ia ne moua e palepale ke ua aki ke he 10,000 tālā, ko Kameha Harding mo Haven Siosikefu mai Alofi Tokelau. Ko ia ne moua foki taha palepale ke he 1,000 tālā, ko Ioane Mamaia mai Liku. Pehē mai a Haven, nākai fai kupu a ia ke fakakite e fiafia mo e fakaaue ha laua kua moua 10,000 tālā. Kua hūhū atu a BCN News, ko e heigoa ha laua ka taute mo e tupe nei, pehē mai a Haven, tuku kehe ni e tupe ha laua ke lagomatai aki e tuaga he magafaoa he o atu ki mua. Mua atu ke leveki ha laua tau fanau tokoua. Amanaki foki a laua ke foaki atu taha vala he tupe nei ke he tau mamatua mo e tau tupuna ha laua, ha ko e tau lagomatai mo e fakaalofa mai ki a laua. Ko ia ne moua e palepale fakamua ke he 30,000 tālā, ko Nomavina. Taha he tau fuata pele he matakau lakapī Fijian Drua, ne tumau ke fakamatalahi haana tupumaiaga ko e tagata Niue, ko Zuriel Togiatama. Kua kitia ke he haana tau fofoga pepa e matalahi he matini he motu, kua fiafia a ia ke fakakite mo e fakatātā ke he haana feua sipote lakapī ke he matakau Fijian Drua. Kua fakatutala foki a BCN News mo e haana matua taane, ne fenoga mai he tau faahi tapu kua mole. Hanei falu a tau vala tala ia. Kua maeke a BCN News ke fakatutala mo Zuriel Togiatama he faahi tapu kua mole. Kua fakakite haana tau manatu uho ko e tagata Niue mo e Fisi, fanau i Niu Silani. Pehē mai a ia, laulahi haana moui kua tupu hake ke he haana faahi Niue. Kitia e ia e mahuiga ke fakamatalahi e motu. Tuga ni e tagata hū momi ko Duken Williams. Ka e pehē mai a ia, manako a ia ke ati hake mo e fakamatalahi a Niue ke he feua sipote lakapī. Kua fakakite foki haana tau manatu fakamafana ki a lautolu e tau mamatua he motu, ne fai tama, ne kua manako ke uta hake taha feua sipote he anoiha, ke fakaohooho a lautolu nei. Kua fakatutala foki a BCN News mo e haana matua taane, ko Warren Togiatama he aho Tuloto he faahi tapu kua mole. Kua fenoga mai a ia ke he motu he mahina kua mole mo e haana magafaoa. Fiafia lahi patu ke lagaki hake e matini Niue, ti fakakite tumau ni e aga fakamotu ke fakakite e matini Niue. Liga pete ni e fano e The Rock, but yeah, talaage au ke he tama haaku, you know, be proud of where you're from, ke manatu e tau tupuna ne fita mai, ka e, you know, do your best to represent where you're from. Pehē mai a ia, ne kamata e manako mo e fiafia he haana tama taane ko Zuriel ke he feua sipote lakapī mai he 6 e tau tau. Ne pelē a ia he tau matakau aoga mo e tau maaga mai he tama tote ke hoko mai ke he magaaho nei. Kua tolo atu e tau tagata he motu mo lautolu e tau tagata fenoga evaeva ke he aho fakatātā ke 29 aki ha Makefu Fale Kaho Atua, ne fakahoko he aho Faiumu he faahi tapu kua mole. Kua kitia e fuluola mo e olatia e tau fua he fonua, tau gahua lima he tau mamatua fifine, mo e tau kai kehekehe kua fakafua mo e fakatātā ma e aho. Hanei falu a tau vala tala ia. Kua fakalataha atu e tau lilifu he Fakatufono, putoia e Palemia Dalton Tagelagi, mo e Ikipule ma e Potaaga he tau Faahi Gahua ma e tau Tagata, Lilifu Sonia Talagi. Kua fakakite e tau manatu fakaaue he takitaki tufono he maaga, Etaena Poihega, ke he haana fakamatalaaga. Fakatufono he aho. Fakaaue foki ke he tau matutakiaga ha tautolu he o mai he puhala. Mua atu foki ha kua fatuuta tumau mo e Ikipule he Faahi Gahua Potaaga he tau Tagata, Lilifu Ikipule Sonia Talagi. Maama haau a manako ke lagomatai mo e fakatolomaki ki mua e tuaga he nofo motu. Ti fakamolemole atu foki au ha kua fifili a mautolu he tau nei ke fakatolomaki ha mautolu a tauteaga ke fakaohooho e tau 50 tau pule fakamotu. Ti pihia e paleko atu foki ke he tau matakainaga Makefu ne kua nonofo takai viko he lalolagi. Ko e 30 tau foki a ia he kamata e mautolu e aho fakatātā ke he tau 2025. Ko e paleko atu foki ma Ikipule, ke lata ia mo e tau mena moua, ke fakaholo aki ha mautolu a fakamanatuaga 50 tau. Ke he fono takitaki maaga Makefu, ki a mutolu ne tokofā. Oue tulou ke he tau gahua, fai o mai ha tautolu o hake mo e o hifo. Ka e hanei, hohoko agaia a tautolu. Hanei foki kua amanaki foki e tau fono takitaki maaga ke liu ke fakafoou he tau mahina kukū i mua. Paleko atu au, ko hai foki taha he maaga ke o mai, ke alo auloa e vaka ha tautolu ke he gutu vagahau he maaga ke he fakatufono. Kitia tuai e koe e tau numela he tau tagata ha taua fai o mai ke fakakite manatu ke he tau fonoaga. Ko e pete e semosemo ai, ka ko e tau manatu ni ha lautolu kua auloa ki ai ke he fonoaga, ne fata hifo e koe ke fakakite foki ki loto he Fono Ekepule. Ti fakaaue he fai malolō he vagahau ma e tau tagata he maaga ha taua. Falu foki a tau fakafiafiaaga ma e aho, putoia e feua laga he tau uga, ne fa mahani he tau tau takitaha, tā tika, olo fua niu, mo e tau koli fiafia. Ko e aho fakatātā ne amanaki ki ai ko e maaga ha Hakupu he mahina ka hau. To fakaoti ha tautolu a tau vala tala tutupu he afiafi nei, kua manako e faahi gahua fakapuloa BCN ke fakailoa atu ke he tau tagata he motu, kua amanaki e pou fanā i Sikena, Makefu ke tamate a pogipogi, Aho Lotu, aho 15 he mahina ha Mē, mai he hafa e matahola 8 he pogipogi, ke hoko atu ke he matahola 3 he afiafi. To nākai fakamoui e TV mo e leo taogo mai he tau magaaho ia, ke lata mo e tau matakavi ne matutaki atu ki Sekena. Ko e kakano ke fakamau e tau kave hila VHF ma e faahi gahua leoleo i Sekena. Ti pehē nā ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata mo e pō nei, amanaki ni ke monuina ha tautolu a afiafi mo e to liu ni ke feleveia he faahi tapu ka hau. Ko au nei ko Soraya Magaoa, nonofo ā.